So, fe enw i di Tlula Thomas, di dod o Llangollen a dwi'n cynrychioli etholaeth De Clwyd ar gyfer y Senedd Ieuenctid Cymru. So, basically, mae'n grŵp o 60 o aelodau o ledled Cymru i gyd, a dyn ni gyd yn cynrychioli ein hetholaeth, lle dyn ni'n byw neu lle dyn ni'n mynd i'r ysgol, a dyn ni gyd yn cyfarfod mwyn trafod a chydweithredu ar faterion sydd o bwys i ni fel pobl ifanc ac Ieuenctid Cymru. A mae'n rili pwysig bod ni'n gwneud hwn oherwydd dyn ni angen hybu cyfrinogyd pobl ifanc mewn gwleidyddiaeth. Felly mae'n gyfle rili dda bod ni'n gwneud hyn. O'n i yn pryderu i gychwyn, achos o'n i'n meddwl, dwi jyst yn gobeithio bod hwn ddim yn siop siarad. Ddim jyst ar gyfer pobl i drafod, a wedyn snam byd yn rili digwydd ar ôl. Ond o'n i'n rili falch i weld bod pobl sy'n mewn awdurdod, maen nhw'n hydio, maen nhw'n poeni am beth sydd gennym ni i ddeud. Ac dwi'n meddwl, oedd o'n rili fatha realistig, ac oedd pawb mor agored, yn enwedig efo pan oedd pawb yn deud eu haraith am iechyd meddwl ac cefnogaeth iechyd meddwl. Oedd pawb yn rili agored am eu storïau a be maen nhw wedi mynd trwy yn bersonol. Felly oedd o'n rili diddorol ac nath o agor llygyd fi'n bach am faterion o'n i'm hyd yn oed yn gwybod bod nhw'n digwydd yng Nghymru. Felly, a'n i gyd pleidleisio ar gyfer ein 3 mater oedd o bwys i ni fel Senedd ar y cyfan. So, a'n i bleidleisio cefnogaeth iechyd meddwl ac emosiynol. A wedyn gwastraff a plastig oedd yn un mater oedd yn rili pwysig. A wedyn sgiliau bywyd yn y cwricwlwm, so fatha efo'r fagloriaeth Gymraeg a falle, addasu pethau a sicrhau bod pethau'n newid efo'r 3 mater yma. So dwi'n meddwl fyddai'n dechrau trwy geisio cynrychioli pobl ifanc mewn modd hamddenol ac eitha ymlaciol. So fatha ar gyfryngau cymdeithasol, dwi eisiau ysgrifennu erthyglau, dwi eisiau gwneud fatha fideos a ballu, jyst yn cael y neges allan o fatha be yn bersonol, be dwi'n wneud, a wedyn be dyn ni'n gwneud fatha Senedd, sut dyn ni'n cydweithredu a'r materion sydd yn cael eu trafod, achos mae'n rili pwysig bod ni'n actually deud wrth pobl ifanc yma, dyma be dyn ni'n wneud, a dyma sut dyn ni am weithredu, a trio. A wedyn, dwi'n meddwl, dwi eisiau cael amrywiaeth o farn gan bobl ifanc fetholaeth, so dwi eisiau rili cynnal fatha pwyllgor gwleidyddol, lle gall pawb dod a deud eu barn ar faterion sydd o bwys i nhw, a wedyn dwi'n gallu wedyn gweithredu drostynt a be maen nhw wedi deud, achos mae'n rili pwysig. Chi'n gwybod, dwi'n eisiau gweithredu jyst fatha be dwi eisiau wneud, fatha dwi eisiau gwybod be mae pobl ifanc actually eisiau. Dwi'n meddwl, y broblem efo'r datganiad yna ydy diffyg addysg o wleidyddiaeth. Dwi'n meddwl, di pobl ifanc ddim yn cael eu haddysgu am wleidyddiaeth o gwbl, so dyn nhw'n rili yn deall beth yw ella. A dyna pam maen nhw fel yna, maen nhw jyst fatha, dyn nhw'n deall, felly maen nhw'n deud, reit, diolch yn bwysig, achos dwi'n deall, a, sgynnau'n llais, a falle. A dwi'n meddwl, dyn ni angen newid a dinistio'r rhethreg yma, achos mae mor niweidiol i gymdeithas. Dwi'n pryderu gymaint dros bobl sy'n deud pethau fel yna. Dwi'n meddwl, dyn ni angen cael mwy o addysg o fewn y cwricwlwm yn yr ysgolion, fel bod pawb yn deall, di gwleidyddiaeth ddim jyst yn pobl fel
Theresa May a Jeremy Corbyn yn just gweithio yn really ffyrnig ar ei gilydd. O actually yn broblemau bywyd pob dydd a mae am effeithio nhw mewn llawer o agweddau bywyd. So dyna be fysa'n dweud. Dwi'n meddwl, dyn ni angen hybu addysg o fewn gwleidyddiaeth.